Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еиқәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Арҵаҩы жәларбжьаратәи имшныҳәа ҳтәылаҿы иазгәарҭеит. 20-ҩык Аԥсны аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз рҵаҩы ҳәа ахьӡ рыхҵан, ааҩык Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьан. Аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа ахьӡ ихҵоуп Инал Џьопуа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит акандидаттә диссертациа ахьчара. 10 шықәса раахыс агәыҳалалратә фонд «Ашана» ацхыраара лынаҭоит Аслана Џьынџьал-ԥҳа. Ҩаԥхьа уи лыхәышәтәраз 1 600 000 мааҭ аҭахуп. Жьҭаарамза 5 арҵаҩы адунеизегьтәи имшоуп. Ари жәларбжьаратәи аныҳәа азгәарҭоит 1994 шықәса раахыс. Арҵаҩы ихадароу аҭыԥ ааникылоит дарбанзаалак ахәыҷы иԥсҭазаараҿы, уи ихдырра ашьақәгылараҟны, аԥхьаҟа изанааҭ алхраҿы. Зус иазҟазоу ауаа ирылшоит рҵаҩцәа адырра рыҭара мацара акәымкәа, дара рбаҩхатәра аарԥшра, зыԥсадгьыл азы аҭакԥхықәра зду уааԥсыраны рааӡара. Арҵаҩы ихьӡ аԥсахареи аныҟәгареи даара иуадаҩу, аха иԥшьоу, иҳараку мҩоуп. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа арҵаҩцәа рзанааҭтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Адныҳәалараҟны иазгәаҭоуп: ҳаҭыр зқәу арҵаҩцәа, ааӡаҩцәа. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит арҵаҩы адунеизегьтәи имшныҳәа. Шәара ишәыԥсҭазаарахаз шәзанааҭ, шәусԥшьа ауаа рыԥсҭазаараҟны еснагь ҳаҭыр ду ақәын, хьӡи-ԥшеи аман. Уи иацу аҭакԥхықәра ду, ачҳара, аџьабаа, ҳҳәынҭқарра аргылараҟны, аԥхьаҟатәи аԥеиԥш ачаԥараҟны ахәашьара уадаҩуп. Сара агәра згоит, иреиӷьу ауаҩытәыҩсатә ҟазшьақәа рылааӡо, ирышәҭо адыррақәа ирыбзоураны шәҵаҩцәа уаҵәы ҳаԥсадгьыл Аԥсны азы ихьӡырҳәагоу абиԥараны ишгылоу. Абри амшныҳәазы хаҭа-хаҭала зегьы ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәеизҳара, анасыԥ, ақәҿиарақәа шәнапы злаку аус аҟны ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа инапы зҵеиҩыз аусԥҟақәа инарықәыршәаны, аҵара-ааӡаратә ус знапы алаку арҵаҩцәа Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ ҳаракы рыхҵоуп. Анжела Заканбеи-иԥҳа Барганџьиа, Бзыԥтәи актәи абжьаратә школ ааӡаратә усуразы адиректор лхаҭыԥуаҩ. Ҭаликәа Мина-иԥҳа Лабахәуа, Рекатәи абжьаратә школ адиректор. Валентина Фарбеи-иԥҳа Лашәриа, Мықәтәи актәи абжьаратә школ ааӡара аус азы адиректор лхаҭыԥуаҩ. Нели Амбарцум-иԥҳа Овсепиан, Аҟәатәи ажәбатәи абжьаратә школ аҿы рҵаҩыс аус зуаз. Изольда Фаик-иԥҳа Ҭарба, Мықәтәи абжьаратә школ арҵаратә ус азы адиректор ихаҭыԥуаҩ, аматематика арҵаҩы. Алиса Гоџьа-иԥҳа Ҷалакәуа, Очамчыратәи аҩбатәи абжьаратә школ алагарҭатә классқәа рырҵаҩы. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа анаҩстәи усԥҟала акы шықәсазтәи аҵараусхк аҿы лусуреи аҿар реиҵааӡареи рзы Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ланашьоуп Мимоза Платон-иԥҳа Занҭариа. Арҵаҩы имш инамадан аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи 28-ҩык арҵаҩцәа аҳаҭыртә шәҟәқәа ранаршьеит. Урҭ рахьынтә 20-ҩык Аԥсны аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ рыхҵан, ааҩык Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьан. Ажәабжь иацылҵоит Шьазина Ханагәыаԥҳа. Ахәыҷқәа рахь абзиабара, алеишәа, абарҭ аҟазшьақәа арҵаҩы изанааҭ иузаҟәымҭхо иадҳәалоуп. Урҭ рыда изыҟалаӡом ахәыҷқәеи арҵаҩцәеи реимадара. Рекатәи абжьаратә школ аиҵбыратәи аклассқәа рырҵаҩы Алина Гәниаԥҳа 50 шықәса ҵуеит ари азанааҭ лнапы алакуижьҭеи. Уи агәыбылра лзыркызгьы раԥхьатәи лырҵаҩцәа роуп. Сара ус аламала иалсымхит ари азанааҭ, агәыбылра слыркит сан, анбан аԥхьашьа ҩышьа сзырҵаз актәи акласс аҿы Минаев Фени Константин-иԥҳа. Уи инамаданы еиҭа агәыбылра слыркит Мықәтәи абжьаратә ашкол арҵаҩы, аԥсуа бызшәеи алитературеи ҳазҭоз Валентина Адлеиԥҳа Панџьа-иԥҳа, аматематик Константин Константин-иԥа Дбар. Абарҭ есымша сырҿыԥшуан. Абарҭ ишыҟаз еиԥш саргьы арҵаҩра салагар сҭахын, егьынасыгӡеит сгәҭакы ҳәа сгәы иаанагоит. 50 шықәса бзиабарала ашкол ахьы Сцоит аусура ахәыҷқәа рҿы, еиҵбыратәи акласс ари аинтерес зҵоу ахәыҷқәа роуп. Ахәыҷқәа бзиа анумба, умцароуп ашкол ахь усура. Сара схәыҷы аахыс бзиа збон ахәыҷқәа, схәыҷқәа реиԥшҵәҟьа. Гәык-ԥсыкала аус рыдызулоит, иахьа уажәраанӡагьы икасыжьыр сҭахӡам, иахьынӡасылшо аус зур сҭахуп. Иарбан аамҭазаалакгьы арҵаҩы изанааҭ пату зқәу азанааҭқәа рахь иаҵанакуан. Ус иҟоуп иахьа уажәраанӡагьы. Арҵаҩы ицәажәашьа, игылашьа, иеилаҳәашьа еснагь даҽакуп, аӡәгьы дилаҩашьом. Аҳәынҭқарра аҿаԥхьа ииду аҭакԥхықәрагьы даара иҳаракуп. Аҟәатәи ашьхарыуаа рышкол аҵара-ааӡаратә усуразы аиҵбыратә классқәа рҟны адиректор лхаҭыԥуаҩ Римма Логәуа акыр шықәса ҵуеит арҵаҩы изанааҭ лнапы алакуижьҭеи. Лажәақәа рыла, иахьа уажәраанӡагьы дахьымхәыц. Арҵаҩра снапы алакуижьҭеи 49 шықәса ҵуеит, шьҭа 50 рахь анеирагь сыгым. Абыржәы ҿыц занааҭк алԥх ҳәа сарҳәаргьы, сара иалсхон арҵаҩра, аханатә аахысгьы убрысҟак бзиа избон. Нас иахьа ак сылҵызар, иахьа арҵаҩ ҿак сызиаҳәаратә сҟалазар, иахьа рҵаҩык иаҳасаб ала схы шьҭыхны сныҟәартә сҟалазар, уи зыбзоуроу раԥхьаӡа иреиҳау аҵараиурҭа салган ашкол аҟны сахьнеиз исывагылаз арҵаҩцәа роуп, аԥышәа змоу арҵаҩцәа. Иахьагьы аҿар ашкол аҟны ианнеиуа, убра ирывагылаз роуп аԥышәа змоу, акрызбахьоу, акрызаҳахьоу, аус рацәаны изухьоу, атәы здыруа арҵаҩцәа. Убас еиԥш иҟоуп ҳашкол иахьа аус ахьызуагьы. Иҳамоуп арҵаҩцәа аҿарацәагь рацәаҩны, аха урҭ зҿыԥшуа, аԥышәа ду змоу арҵаҩцәагьы зҽаԥсазтәхьоу, акыр шықәса аус зухьоу арҵаҩцәагьы ирывагылоуп изҿыԥшыша. Ахәыҷы иааӡараҿы арҵаҩы илагала рацәоуп. Убри хшыҩзышьҭра аҭаны есышықәса арҵаҩы имш аҽны иалыркаауеит ззанааҭ аҟны зҽаԥсазтәыз. Аҵареи абызшәатә политикеи рминистрра Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҟынтәи 20-ҩык арҵаҩцәа аҳаҭыртә шәҟәқәа ранаршьеит. Урҭ рахьынтә 20-ҩык Аԥсны аҳәынҭқарра зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ рыхҵан. Ааҩык Ахьӡ-аԥша аорден ахԥатәи аҩаӡара ранашьан. Аусмҩаԥгатә алагамҭазы атәыла ахада иҟаиҵаз адныҳәалара еизаз ирзаԥхьан. Хаҭала Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр Инал Габлиа арҵаҩцәа рпрофессионалтә ныҳәа рыдиныҳәалеит. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит арҵаҩы имш. Шәџьабаа даара ирацәоуп. Ишәзеиӷьашьар сҭахуп ачҳара аҿар реиҵааразы аҿы. Исҭахуп иахьатәи аамҭазы, иуадаҩу аамҭазы ишәымазарц аманшәалара, агәабзиара, ақәҿиара дуқәа, аихьӡара ҿыцқәа. Идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит иахьа абрахь ааԥхьара зышәҭаз арҵаҩцәа зегьы рыхьӡала. Ҳааԥсара, ҳџьабаа ахә ламысла, ҳаҭырла шәазнеины иахьышәшьаз, зҽаԥсазтәыз арҵаҩы ҳәа ахьӡ иаҳхышәҵаз азын. Иара убас азин сышәҭ, аиԥылара иалахәу зегьы, Аԥсны арҵаҩцәа зегьы ирыдысныҳәаларц иахьатәи амш, иԥшьоу, иаҳраку, ихадоу арҵаҩра, арҵаҩы имш. Ихадоуп, иаҳракуп ҳәа исыԥхьаӡоит, избан акәзар, ахәыҷы аҭаацәа дааганы арҵаҩы инапы данырҵоит, ааӡара иаша, адырра бзиақәа ирҭарц азы. Арҵаҩы изанааҭ еснагь аҭакԥхықәра ду ацуп. Иара инапы иануп зҵакы дуу аус, еиҵагылоу абиԥарақәа реиҵааӡара. Аҵаҩцәа адыррақәа рыҭара анаҩсгьы арҵаҩы дазааԥсоит урҭ амилаҭтә культуреи аԥсадгьыл абзиабареи рылааӡара. Агәырӷьаратә усмҩаԥгатә иара убас иалахәын Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Иахьа аҵараус знапы алаку аԥхьа шәнаргыланы, тәанчара иҟоу ҳарҵаҩцәа, ҽаанԥшӡала иааиуа ашықәс шәгәырӷьо шәаԥыло, иахьа Абас ҳаан, аха шықәсык ашьҭахь иҵегь ҳашԥеиӷьхеи, иҵегь ахылаԥшра шԥаҳауреи, иҵегь адгылара шԥаҳауеи шәҳәо, убыс Анцәагьы иҟаиҵаат, ҳаргьы убри ҳалшаратә Анцәа ҳшәиҭаа. Агьырахьы, ҷыдала абра аҳамҭа дуқәа зауз ахьӡ ԥша, ахԥатәи аҩаӡара зауз шәызегьы. Ҷыдала, шаангьы цахәеиԥшьала Анцәа шәнаишьҭаат. Шәара егьырҭ рзыҳәангьы шәҿырԥшыгоуп, зегьы ҳзыҳәан шәҿырԥшыгоуп. Иахьа, нас, ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны, зехьынџьара адунеи аан иазгәарҭоит жәларбжьаратәи шәныҳәа. Избанзар, арҵаҩы изанааҭ аҳәынҭқарра аргыларатә аԥсҭазаара аҟны аԥхьа игылоу занааҭуп ҳәа иԥхьаӡоуп. Уи, нас, лабҿабала ҳара иаҳбеит Аԥсны жәлар ашәарҭара ианҭагылаз, аибашьра анцоз аамҭа азыҳәан, зегь раԥхьа игылан аҿар, абџьар кны, зхы ақәызҵаз, зыԥсадгьыл зыхьчаз, убырҭ зегьы абри аҩыза абзиабареи апатриотизми рыла зааӡаз арҵаҩцәа шәоуп. Арҵаҩы инеигаз, ахәыҷы ирҵаз, даныхәыҷу нахыс иаԥхьаагьы убыс имҩаԥигоит. Шәара шәџьабаа макьана ахәшьара ӷәӷәаны ибзианы иамоуп ҳәа иҳаԥхьаӡаӡом. Ахәыҷы ашкол аҟны аҵара анирҵо, зегьы-зегьы адунеи ықәла ины иаамҭа аналак ашкол апарта иахатәоит, убра убысҟан иара аԥсҭазаара аҟны инаҭаз аҟазара илоу ицәырган, аԥхьа аԥсҭазаара аҟны уаҩы аҳәынҭқарра иахәап ҳәа иҟазҵо шәара шәџьабаа имҩаԥыжәгоуп. Убри аҟынтәи, нас, саргьы хаҭала ус, харантәи акәымкәа, ҩнаҭала издыруеит арҵаҩы иџьабаа, еиҳараӡак ақыҭа аҟны, нас, аус зуа уи сара ақалақь аан џьабаа ыҟаӡам ҳәа ҳҳәаӡом, аха, нас, уа даҽа усгьы ауп, арҵаҩра анаҩсан ақыҭа аџьабаагьы ацуп, уи сара сан лџьабаа аҟынтә избон, 40 шықәса ашкол аус зуаз абра рлакҭа сҭаԥшуеит сара, иҵаҩцәас исымазгьы, нас аҵара зырҵозгьы, уи малс, нас ауаҩы инапы амал, ԥара арҳара изҿу, нас абизнес иаҿу имал ԥарала ишьоит, шәара шәмал ишәырҳауа, ишәшьо, ахәыҷы адырра ишәҭоуп, аԥхьа акы шәызлақәгәыӷуа. Арҵаҩцәа рымш рыдырныҳәаларц аусмҩаԥгатә иалахәын Баграт Шьынқәба ихьӡ зху Аҟәатәи актәи абжьаратә школ аҵаҩцәа. Дубома? Дыссируп сара сырҵаҩы, дыссируп, дыссируп, ирҳәахьеит аӡәырҩы. Аҳақьым ахәышәтәҩы лара длааӡахьеит, аџьныр аргылаҩ аҵара илырҵахьеит, афырхаҵа дзааӡаз уигьы лара лоуп, ауаҩреи аԥсуареи лара лыԥсы рхоуп. Ишларгьы лыхцәы, икыҷыргьы лнапы, дааԥсоуп арҵаҩы, дажәӡом арҵаҩы, даԥхьатәыргьы зны, иҿыцуп уи лгәы, аҿар еиҵаҩы илааӡахьеит аӡәырҩы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аҵараусхк знапы алаку арҵаҩцәа рымш рыдиныҳәалеит. Арҵараус инаваргыланы ааӡара аусгьы шәнапы алакуп. Абиԥара ҿыц рҿаԥхьа шәҭакԥхықәра еиҳагьы иуадаҩуп. Иаҭахуп зыҩаӡара ҳараку адыррақәа рыҭара. Ахәыҷқәа ирылашәааӡоит ахдырреи ахәыцшьеи, ианаамҭоу иахәҭоу аӡбамҭа адкылареи уи ҭакԥхықәрала азнеиреи. Агәра згоит аԥсуа рҵаҩцәа шәнапы иану аус анагӡараҿы шәхы шәшамеигӡо. Ҳара ҳганахьала иҳалшо зегь ҟаҳҵоит арҵаҩы иус ахә ашьаразы. Иҭабуп шәџьабаазы ҳәа азгәаҭоуп аԥыза-министр иҟаиҵаз адныҳәалараҿы. Жьҭаарамза 5 рзы Адыгеиа Ареспублика ашьақәгылара иамшуп. Адыга жәлар рзы ари аҵак ду змоу рыцхәуп. Жьҭаарамза 5, 1995 шықәса рзы Урыстәыла Афедерациаҿы хазы игоу субиектны ианышьақәгылаз мшуп. Ареспубликаҿы азнысыз аиҭашьақәыргыларатә мҩа ус имариамызт. Атәыла анапхгара рҟәыӷареи ирыдыркылоз аҭакԥхықәра зцыз аӡбамҭақәеи рыбзоураны аиашьареи аиҩызареи рԥышәа хьыӡла-ԥшала ихьчан. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа Адыгатәыла ашьақәгылара амш идиныҳәалеит уи ахада Мураҭ Кәымпилов. Адныҳәалараҿы иазгәаҭоуп. Аԥсны жәлари хаҭала сыхьӡала, игәык-ԥсыкала адыга жәлари ишәыдысныҳәалоит шәреспублика ашьақәгылара 30 шықәса ахыҵра. Урыстәылатәи Афедерациа асубиектқәа рыбжьара Адыгатәыла иқәынхо ажәлар реидгыла иабзоураны аизҳазыӷьара амҩа иануп. Ахә ҳаракны иаҳшьоит ҳаԥсадгьыл ашәарҭара ианҭагылаз адыга жәлар хатә гәаԥхарала иааны иахьҳавагылаз. Аԥхьаҟагьы иҳабжьоу аизыҟазаашьақәа еиҳагьы ишыӷәӷәахо агәра згоит. Ишәзеиӷьасшьоит аҭынчреи аизҳазыӷьареи ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аҭоурыхтә ҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа ахьӡ ихҵоуп Инал Џьопуа. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы имҩаԥысит акандидаттә диссертациа ахьчара. Аусумҭа азкуп Аԥсны архитектуратә баҟақәа актәи азқьышықәса ҳера иаҵанакуа аамҭа. Адиссертациа ахьчара далахәын ҳкорреспондент Лаура Қаԥшьԥҳа. Аԥсны архитектуратә баҟақәа актәи азқьышықәса ҳера иаҵанакуа, абас ахьӡуп аусумҭа. Уи шьақәгылоуп ххык рыла. Актәи ахы азкуп Аԥсны 17-тәи ашәышықәсқәа инаркны ҳаамҭа аҟынӡа археологиеи архитектуратә баҟақәеи рыҭҵаара аҭоурых. Аҩбатәи аҿы иазааҭгылоуп еиҳа иҭҵааны иҟоу архитектуратә баҟақәа. Аусумҭаҟны аҵарауаа рматериалқәа рыдагьы ахархәара амоуп автор ихатә ҭҵаарақәа. Инал Џьопуа еизигеит имаҷымкәа аматериалқәа хаҭала дызлахәыз аекспедициақәа рҟны. Урҭ зегьы акандидаттә диссертациаҿы ихы иаирхәеит. Ари аусумҭа алаган 2015 шықәсазы Аԥсны Аҭҵаарадыррақәа Ракадемиа Аԥсуа институт аҿы аспирантура аҿы аҭҵаара, ари азҵаара ҳаналагаз, ихыркәшан 2019 шықәсазы ари ҵакыс иамоу адиссертациатә усумҭа Аԥсны абаҟақәа актәи зқьышықәса рыҭҵаареи, аматериалқәа абаҟақәа ирыдҳәаланы иҳамоу, насгьы уи ашьҭахь, хымԥадатәиу ирыдҳәалоу архитектуратә баҟақәа, еснагь ирыдҳәалоу абаҟақәа рыхьчара. Ахԥатәи ахаҿы автор дазааҭгылеит абаҟақәа реиқәырхара иадҳәалоу азҵаарақәа. Аамҭак азы Аԥсны абаҟақәа ихарҭәааны иҭҵааны иҟамызт. Ааха роуеит архитектуратә баҟақәа еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны. Урҭ рҟынтә аҭҵаарадырра зызкыз маҷын. Аха абаҟақәа рыҭҵаареи урҭ рыхьчареи азы акрызҵазкуа ашьаҿа ҟаҵан 1922 шықәсазы. Ҳаамҭазтәи аҭҵаарадырра иамоуп алшарақәа ҳера иаҵанакуа аргыларатә усурақәа ртехнологиа аҭҵаара. Иаагозар, Бедиатәи, Лыхнытәи, Мықәтәи уҳәа Аԥсны егьырҭ ауахәамақәа рҿы хәы змаӡам аматериал аҭҵааразы иуԥшаауеит. Ари аусумҭаҿы актәи зқьышықәса иаҵанакуа абаҟақәеи ауахәамақәеи, насгьы ашьхарақәа рҿы, аҳаракырақәа рҿы иҟоу ацангәарақәа ҳәа ззаҳҳәо абаҟақәеи актәи зқьышықәса азы иргылаз, насгьы Аԥсны жәытә ҳәынҭқарра 8-тәи, 10-тәи шықәсазы ишьақәгылаз, ирыдҳәалаз баҟақәа. Ҳәынҭқарратә усԥҟақәа хацыркны иҟан 1924 шықәсазы, ишаҳдыруа еиԥш, абаҟақәа рыхьчараҿы убри азҵаарақәа ирыдҳәалоу аԥҟарақәа шьақәырӷан. Уи ашьҭахьгьы убырҭ азҵаарақәа, абаҟақәа еиқәырхо усқәас иҟаҵақәаз зегьы иҟақәаз иаҳдыруаз еидкылан ахԥатәи ахы адиссертациатә усумҭаҿы иоуп. Аусумҭа автор Инал Џьопуа адиссертациа аиқәыршәара даналагоз иҽазишәеит анаҩстәи азҵаарақәа реилкаара, ҳтәылаҿы ҳера иаҵанакуа археологиа, архитектуратә баҟақәа рыхьчара, рыҭҵаара аус ацклаԥшра, археологиатәи ахьчаратәи аиҭашьақәыргыларатәи аусурақәа рҿы аҭҵааҩцәеи аҭҵаарадырреи акультуратәи аиҿкаарақәа русзуҩцәеи рлагала анализ азура, иара убас архитектуратә баҟақәа рыҭҵаара ицәырнаго ауадаҩрақәа ралкаара. Ас еиԥш аусумҭа иаҳнарбоит Инал Џьопуа ҵарауаҩык иаҳасабала дшышьақәгылахьоу ҳәа азгәеиҭеит уи иоппонент, аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат, адоцент Алик Габелиа. Хымԥада, иара ишьҭихыз атема иахьагьы, иацгьы, уаҵәгьы даара актуал змоу темоуп. Избан акәзар, есымша иҳәар ҟалоит, иаҳауеит, ана баҟак дырбгеит, ана ииашамкәа аус адурылоит, ииашамкәа еиҭашьақәдыргылоит ҳәа есымша иаҳауеит. Убри аиҭашьақәыргыларақәа ииашаны имҩаԥысларц азыҳәаны, абри иусумҭаҿы, аҵакыҿы, иусумҭаҿы иаҳбоит абри иҟаҵатәу шьаҿас иҟаҵатәқәа. Абаҟақәа ирызкны азакәан ҭыжьуп. Аха жәамдыруеи ҳзакәанқәа иахьа ишақәныҟәо, ҳшақәныҟәо, зегьы ҳшақәныҟәо? Ашьауӷатә закәан уақәымныҟәар уҭаркуеит, Ари азакәан аус зуа уақәымныҟәар, ну, аштраф ҳасабла џьара капеикқәак удыршәар ҟалоит. Уи рдыруеит ауаа. Убри азы абри аусумҭаҿгьы иҳәеит, абри азакәан хәыҷык еиҭарҿыцтәуп, ирӷәӷәатәуп. Азакәан еилазго ашьоуӷәы аҟынӡа, ақәыршәара аҟынӡа инагара. Мамзаргьы штраф ҳасабла даара дзызҵымҵуа ауал иқәҵатәуп. Аусумҭа ианахцәажәа ашьҭахь иҟаҵан азгәаҭақәа, анаҩс иӡбан Инал Џьопуа аҭоурыхҭҵаарадыррақәа ркандидат ҳәа ахьӡ ихҵара. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» аԥара аизгара иалагеит. Илыцхраатәуп аӡӷаб хәыҷы Аслана Џьынџьал-ԥҳа. Лаԥхьа илзыԥшуп аԥҟара. Уи 1 600 000 мааҭ артәоит. Ажәабжь ацылҵоит Дениза Гергиаԥҳа. Са аԥшьбатәи акласс аҿы стәоуп, 18 шықәса сыцуп. Са сыхәмарлоит зны, са еиҭах сҭыхуеит. Зны-зынла сыхәмаруеит, арҭ ажәақәа удырхәыцуеит. Хәыҷык дшыхәмаруа еиԥш, аҩра аԥара гәаӷьуацәоуп, избанзар, дкаҳар ҟалаӡом. Аслана Џьынџьал-ԥҳа илхылгаз рацәоуп, ҳала ишабоз илызҳаит ҳҳәар ҟалоит, ирмарианы иуҳәозар, лыбаҩқәа уашәшәыроуп. Урҭ дырӷәӷәоит хәшәыла, ԥҟарала. Ахәышәтәразы 23 курс дахысхьеит, абаҩрҵәыра акәзар, иааиԥмырҟьаӡакәа ианаамҭоу илзыҟарҵоит Аҟәатәи ареабилитациатә центр аҿы. Аус ҳуеижьҭеи 4 шықәса ҵуеит, иҟаҳҵо даара илыхәоит угәабзиара азыҳәаны. Ари еснагь илҭаххоит абри аҩыза упражнениақәа аҟаҵара. Ааи, уаанӡа хәыҷык нагрузка ҽак аҳҭон, уажәы нагрузка зынӡа ҽакуп иаҳҭо, избанзар, иара аштифт хәыҷык иахьыхәаз азыҳәаны уиаҟара занятиақәа ҳзааӡаӡом. Аслана Џьынџьал-ԥҳа ԥшьынтә аԥҟара лхылгахьеит, ҩынтә Хорватиа, ҩынтә Москва, иахьа даҽазныкгьы аԥҟара лҭахуп. Уажәтәи лыԥҟара ахә даара ицәгьагәышьоуп. Сгәы иаанагоит, ажәлар, ҳаԥсуа жәлар ргәаартыла деиҭахгьы илыцхраап Аслана ҳәа. Асҟа шықәса даанырмыжьзар, шьҭа нас мҩабжара данрыжьрым ҳәа агәыза агәаанагара сымоуп. 2018 шықәсазы Аслана Џьынџьал-ԥҳа дкаҳан лшьапы ԥҵәеит. Убасҟан агәыҳалалра аазырԥшыз ауааԥсыра ирыбзоураны иаарццакны аԥҟара мҩаԥыргеит. Лыбаҩ зырӷәӷәо аҵәы ҭадыргылеит. Хышықәса рыҩныҵҟа ианлызҳа, уи хәхәо иалагеит. Хышықәса ирҭагӡаны лара ирласны илызҳаит, убри азы убри агәыцә ыхәеит. Иахьа лшьапы хәыҷык ацыркьра далагеит, ахьаақәа лоуит. Лаԥхьаҟа ибзианы дныҟәарц азы, насгьы ареабилитациатә хәышәтәра дахысырц азы, лара илхылгароуп аԥҟара Москватәи Европейский медицинский центр ҳәа изышьҭоу ацентр аҿы. Уи ахәԥса 1 600 000 мааҭ, ари ахә даараӡа дууп, аха сгәы иаанагоит, шәшықәса ирҭагӡаны ацхыраара лызҭоз зегьы иахьа амҩабжараҿы дынрыжьрым ҳәа. Иахьа ҩаԥхьа Аслана Џьынџьал-ԥҳа ацхыраара лҭахуп. 1 600 000 мааҭ иаԥсоуп лшьапы лықәыргыларазы. Ҳгәы иаанагоит, шәшықәса зегьы ацхыраара лоуазҭгьы, иахьагьы мҩабжара дааншәыжьрым ҳәа. Зегь раасҭа имариоуп аҭел ала ажәа «добро» SMS ала ашьҭра 50-50 аномер ахь. Аԥара даҽакала иахышәыԥхьаӡалозар, агәыҳалалратә фонд «Ашана» асаит аҿы еилышәкаарц шәылшоит. Дениза Гергиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, жьҭаарамза 6 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, аамҭа-аамҭала ақәа леиуеит. Уахыны 9-14, ҽны 13-18 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 21 градус ыҟоуп. Абри ала ажәабжьқәа хыркәшоуп. Ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәоит амш еикәшара аурыс ҭыжьымҭаҿы.